Hercules! Napalabas, kabayatan ti panagsarita da butog ken Rosana. Nagparang kadakwada tinangisit nga asok. Kastauna iti panagdandanag dagitoy. Binilin ida tinangisit nga asok nga agawan dati babato nga daki ni Hercules. Ngam panggaplata da butog ken Rosana a kidnapen dagiti ubing. Tapno ilako da iti busda. Nagtignay nga roden dagiti dua ket kinasarita da dagiti ubing. Itagagayem, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, Paul 1. Dagiti kidnapper. Dito ay drama tayo. Hercules! Saan laang amakmakan ti adda iti unag tilugan mi, ubing? Anya ngay manang Rosana? Adda pa'y ay ayam iti unag ti van. Anya? Ado nga ay ayam ti ipadawat mi kada kayo. Basta umasidag kayo iti ayan tilugan mi. Kayat ko ti ay ayam, manang Rosana. Uray siyak! No kasta nga rod, sumurot kayo kada kami iti ayan tilugan mi, ubing. O sige, sumurot tayo kada manang Rosana. Mapantayo nga rudan. Wala, umay kayon, ubing. Mapantayon iti ayan tilugan mi. Apay, anaglugan dagiti ubing iti van. Sa dino ti papananda? Ay, sa palit agparparik na kanyak Ha? Naskan amamuan daytoy ni Hercules. Agsubli ako ni ti ayanda kan ni Apong Herman. I will fly now. Oops! Anya ti ibagam, tuwataw? Dagiti ubing dito'y lukaryo. Naglugan da iti van. Ha? Ay, apa naglugan da iti van? Tsaka mo. Iso nga imbagak kada kayo tinakita. Apong Herman. Tinasayaat. Ipakaamo tayo da ito'y kadagiti naganak da, Apong Herman. Way na, Pok. Ay, awan mo't kamok apapanan dagiti ubeng. Kaputa saan damat no madadayaw. I will come with you. Ha? Ay. Apong Herman, Hercules. Basta agtayab kalatan iti nangataw, tapno awan ti makakita kan ka, tuwataw. Okay, Hercules. Apaw, mapukpukaw dagiti ubeng. Ay, pudno gayam timbagan ni tuwataw. Una apaw, nakidnap lakit di dagiti ubeng. Ay, anya teramidin tayo, Hercules. Sa pulok dagiti ubeng, apaw. Sa dino nga iti pangsapulam kadakwada. Makaamuditan, apaw. Basta sa pulok ida. Ang mga nudakas ti aramidin dagiti nang kidnap kadakwada. Tuwataw, mailasin mo kaditiban ang nagluganan dagiti ubeng? Of course, Hercules. White van. Nukas ta nga road, sa pulan taday jay avan. Yes, Hercules. Tulungan kang agsapon. Ngam, ang mga nakaadayudan. Awan mo ti pagluganak. Sana parikot dayta, Hercules. Anyo ti kayat mo asawan, tuwataw? Nympha, kunamlatan kanyak, Hercules. Tsak kayat ti mawagan iti tuwato. Nagalas. Sige, nimfa. Nisatnipan, ti makasumbat iti parikot mo. Ha? Un nga agpaysaw. Nisatnipan ti pagsakayak amang sapol kadagiti ubeng. Inanlilaw da kami laan, manang Rosana. Isubli da kami niti lugar mi. Saan ang mabalin, ubing? Agtalinaad kayo laang dito'y nangipupukan mi kada kayo. Saan kayo gayam anasaya at atao, manang Rosana? Inulbudan na kami. Kidnapper kayo gayam. Awanan ti maramitan nyo. Ilako da kayo ni Tibus me. Masyan kayo kada kami. Manong butog, manang Rosana. Saan kami amaasyan kada kayo, ubing?
Ilako da kayo, tapno at da kwartami. Ayos, nakontak kon ni boss. Sigurado ang maragsakan no makita na dagiti ubing nga ilako takon kwa na. Laki di aro sana? Ha? Esos, nagkangin man nandito unag tidaan a bodega. Unyag paiso? Saan kayo anang tungpal iti ipapaaramid ko kada kayo? Si Kamanon? Lumay, apa nagparang ka? Saan kayo nagtungpal iti saritan? Saan nyo matan ang mauray ti busyo nga may dito eh? Anya ti kayat mo asawan? Kapot na pinatay kon ti busyo, ha? Anya? Dahil tate agpaiso, ukwak langan dagiti uping at daiti ikot yo. Pagbali na kinataraon, ha? Saan? Di mo aramidon dayta. Nukas tangaron. Aramidin yun, di paparamid ko kada kayo. Sa puleng nyo day jay, Hercules. Kat agawan nyo kan kuha na tinatdatlag ang ipon tinuwa. Anyang itaramidin ta. Nusan tang agtungpal. Datamot ti saruno na apatayan. Sa pulan talatan day a Hercules. Saan arumbang amatay ta? Wen, Rosana. Agtignay tan, sakbay ngagparang mananday di anomed. Ay, agi mo takiti paltog. Tapno agbuteng kadata da a Hercules. Oray siyak, agi matakmat iti paltog. Amangan no tiprong day a Hercules. Adayong daytoy a lugar, Nimpa. Saan tayo pa'y laong anasarakan? No sa dino ti ayan dagiti ubing anakidnap. Wan nga ron, Hercules. Sat Nipan, kabaalam ka di pa'y timag na iti adayaw? Awan ti rumbang nga magtanagam ka ni Satnipan. Sana mapambanog dayta. Madanagan ako, Nimpa. Amangan no adadakas a mapasamak ka dagiti ubing. Uray siyak madanagan akmatan. Ituloy tayo man ti agsapol, Nimpa. Sat Nipan, magnakan, kat ituloy tayo manan asapulan dagiti ubing. Karen, anya nga iti aramidon tayo. Nakapupok tayo ni iti daytoy asilin. Tsaka mo, Senya. Sapay na kumatais palan na tayo ni Manong Hercules. Napigsa ni Manong Hercules. Kabawilan na alabanan dagiti kidnapper. Sapay na ko mga ruda. Taispalin na tayo ni Manong Hercules. Kakadwa, di tayo mapukawan ni tinamnama. Padyak nga ispalan na tayo ni Manong Hercules. Kabawilan na aparmakan dagiti kidnapper. Kumusta, Herman? Nagtignay ka din ni Hercules. Sinapol na ka din dagiti ubing amapukpukaw. Wen, dugan. Itay pa yan nagtignay ni Hercules. Unay lakit din daytoy amapaspas hamak. Dagiti pa'y ubing ti inala dagiti kidnapper. Ay, sana pakawanan ni Hercules dagiti kidnapper. Parmeken na ida, dugan. Ay, gayam, Herman. Apay aya? Aday bagam. Adda kapiyo. Ha? Ay adda Day tamot lagayam ti kagaram dito'y balay. Naibusanak ngamin iti kape, Herman. Ay kat gumatang ka ngamin dugan. Awan nga rod kwartak nga igatang ko iti kapaek. Umayak lang nga makikape dito'y balayaw. Tasaan kayo ang maibibusan ken ni Hercules? Mala, sumber ka. Tayong kagtimpla iti kapem dugan. Herman? Adda tinapayaw? Ha? Ay adda dugan. Dumawatak matan iti tinapay nga isaw-saw ko iti kape. Mala, umay ka nga rod.
Kaasi ka mo't mabisbisinan. Dugan. Hagyamanak. Nalpasa ko na nagkape, Herman. Awanan yaman na dugan. Gayam, Herman. Ha? Apay dugan. Awan sibuyas ko. Adda sibuyas mo. Adda dugan. Apay ayati sibuyas. Dumawatak man. Anya? Uray talo lang a sibuyas no adda. Adda mabitlaeng. Tay nagmangalay ti sibuyas sa dawdawatem. Mabiit laang, Herman. Ha? Apay dugan. Awan kamatis ko. Ha? Adda kamatis mo. Adda dugan. Apay ayati kamates. Dumawatak man. Anya? Uray talo lang a piraso no adda. Adda mabitlaeng tay nagmangalay ti kamatis sa dawdawatem. Mabiit laang, Herman. Apay dugan. Awan layak. Ha? Adda layam. Adda apay ayati laya. Dumawatak kuma. Uray talo lang a piraso no adda. Adda ay mabitlaeng tay nagmangalay ti laya dawdawatem. Mabiit laang, Herman. Apay dugan. Awan asin ko. Ha? Adda asin mo. Adda apay ayati asin. Dumawatak kuma. Uray sa nga rakam laang no adda. Adda ay mabitlaeng tay nagmangalay ti asin na dawdawatem. Mabiit laang, Herman. Apay man ang dugan. Adto'y ti plastik apang ikargaam kadagiti dawdawatek. Ha? Anya? Ay, nakasagana mo ti plastik apang ikargam kadagiti dawatem. Ay, di ka pala umyan nga ro diti balay, may. Ta di kan dumawdawat iti kanahim. Masyan kayo kada kami. Mabisin kami. Isublida kamin iti lugar mi. Sana mabalain. Agtalinaed kayo lang iti dayto asilen. Anya ngamin at talaga ti aramidin nyo kada kami. Sa bali itan, tibos me. Pagbalinin na kayo ataraon. Demonyo tibos me. Nasken asapulin me ni Hercules. Tapno saan na kami apatayan ti demonyo abos me. Anya? Apay ang sapulin nyo ni Manong Hercules. Ha? Amuyo ni Hercules? Wen, nasingpat ni Manong Hercules. Nasken na makita mi ni Hercules. Iti kabitan na panawan. Saan nyo kumadangdangran ni Manong Hercules? Nasingpat dayjay kada kami. No nasken na patayin me. Patayin mi dayjay Hercules. Napatugtigagaramigan ko na. Saan ka kadipay nga gawe, dugan? Ha? Saan pa'y, Herman? Masadutak pa'y nga agawid. Nay plastik kong dagiti dinawat mo. Apay adi ka pa'y lagawid. Makaturturog Herman. Kamaturog ije balay mo masadutak ka magna, Herman. Ha? Mabalin ka de. Ngayilad ko pa'y laang dito'y papagyaw. Kaya't ko ti agilad dito'y papagyaw. Maturog akbit dito'y. Sikat ti makamaw. Ringan naktulangan, numangantan Herman. Anya, panggap mo pa yan ti umay makipangan dito'y balay, may dugan. Wan kuma, Herman. Ang ngala, agluto akbit iti kanin tayo kada Hercules. Ay na, ang yaman Herman. Nagsingpat ka talaga, kaaruba. Sa bali manan a lugar tinaturong tayaw, nimpa. Awan mo't dito'y dagiti ubing asap-sapulan tayaw. Nabanugak pa yan nga agtay-tayam. Hercules. Adu a lugar tinapanan tayaw. Saan tayo mo't na makita pa'y Jayvan anang iluganan da kadagiti ubing?
Sa dino nga tangag paiso, tinangipananda kadagiti ubing. Ala, ituloy tayo manan timang sapol kadakwada. Satnipan, magnakan, ituloy tayo manan timagna. Daytoy a klase ti paltog ti aramaton tabutog. Wen, Rosana, napigsa a klase ti paltog dayta. May salaeng abala, matayon day a Hercules. Kat agawon tamuton ken kuana ti datdatlag ang ngipon tinwang. Mabiit man laeng, Rosana. Apay butog. No datdatlag ang ngipon tinwang. Kaya't asawon dayta, nga dapan nakabalin dayta a Hercules. Ngata, butog? Dayta mo ti pagawatak itimbaga ni Nomed kadata. Imposible nga dapan nakabarinday di a Hercules. Ay kat maamwantan to adayta. Apaman ang makita ta dayta a Hercules. Wen, butog. Anyamot ti kaste mapaspasamak. Kasla saan ang nakapapati. Wen nga rod, butog. Aramidin talatan ti kayat na mapasamak. Kumusta, Apaw? Nakita yo kaday dagiti ubeng. Saan, Apong? Ha? Sinawar min ti amin asuli dito'y ili tayo. Saan mi ang nakita dagiti ubeng? Anya? Madanaganak pa yon, Apong. Asinumot nga iti sana madanagan. Agsubli kami mutlaang agsapol, Apong. Ay, naskin launa, Hercules. Ay, nakakasimot dagiti ubeng. Nudang dagiti kidnapper. Anyapay dagiti sumaruno ama pasama. Gagayem, diyo liway na dinggem tituloy ti makalawas a serye tayo ana Paul 1. Dagiti kidnapper. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurap ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Bernie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay, tanang trabay.